Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat youtuber. Selamat pagi. Semoga kita beserta keluarga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Oke sahabat youtuber, mungkin pasti semua sudah tahu buah apa ini. Ini adalah buah belimbing wuluh. Kalau di Jawa itu namanya buah belimbing wuluh. Tentu banyak sekali manfaatnya, dari untuk kesehatan, kenikmatan dalam bermenu Nusantara. Salah satunya buah belimbing bisa buat pepes atau pelas, dicampur dengan teri. Nah, mantap tuh. Sama udang apa namanya, udang dawu, itu dipelas sama udang dawu sama ikan kelotok. Mantap sekali. Dan jangan lupa sahabat youtuber untuk daun bunganya ini ya, ini manfaatnya banyak sekali untuk menyembuhkan batuk ini. Caranya diambil bunganya yang merah-merah ini atau yang kecil-kecil ini, nggak apa-apa, ambil aja. Caranya ambil secukupnya, ya kurang lebih 1 gelas lah. Bunganya 1 gelas, nanti dikasih air kurang lebih 1 liter ya. Untuk bunganya itu 1 gelas, airnya 1 liter, direbus mendidih, langsung disaring, maksudnya dikasih gula sedikit aja, karena ini untuk pengobatan jangan terlalu banyak gulanya sedikit aja ya. Kita saring, lalu kita minum 1 sendok untuk anak kecil 1 sendok teh aja. Untuk yang dewasa sekali, 3 kali sehari itu 1 sendok makan. Pagi 1 kali, siang 1 kali, sore 1 kali. Untuk orang dewasa nggak apa-apa, malam 1 kali. Saya ulangi caranya tadi, diambil airnya ya, direbus dulu pastinya. Saya ulangi lagi, direbus, disaring. Untuk anak kecil itu 1 sendok teh pagi, 1 sendok teh siang, 1 sendok teh sore, dan 1 sendok teh untuk anak kecil. Kalau orang dewasa bebas lah, menurut seperlunya aja berapa. Yang penting ini tadi ukurannya, bunganya ini 1 gelas, nanti airnya dikasih 1 liter, kita saring, kita ambil airnya. Oke, semoga bermanfaat. Pagi penuh berkah, Selasa penuh berkah. Semoga inspirasi ini menambah menu obat dan juga menu kenikmatan dalam menyantap pelasan buah belimbing wuluh. Kalau di Jawa ini namanya buah belimbing wuluh, sahabat youtuber. Oke, terima kasih sudah singgah di channel saya. Maaf, ini saya taruh di Makro Sholawat karena saya juga ada di channel Makro Sholawat. Semoga bermanfaat untuk kita semua, untuk keluarga tentunya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.